Abe ale yi ke nègblɔe le yibe tome ene. Do gbe ɖa. To nɛ bena, Gbɔgbɔ kɔkɔe nyemekpɔ ɖo o. Gbɔgbɔ kɔkɔe nyemekpɔ ɖo o. Megaɖu alɔvi o, mega meganɔ emo tsagla tsam o. Nɔvinye kpɔ agbe wa lé lé ŋku ɖe ŋuti tutututu. To nɛ be gbɔgbɔ kɔkɔe to dzo ya ɖo ɖam. Etso ya ne wɔ dɔ le nye agbe me. Etso ya ne bi le nye luʋɔ me. Alɔdɔdɔ vivivo ya tsi kɔ nam. Mate ŋui vivivo ya etsi kɔ nam. Teƒe ɖeka nɔnɔ vivivo ya tsi kɔ nam. Yehowa kpe ɖe ŋutinye tsɔ dzo ya tsɔ de menye le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Edzo ya ne ge ɖe nye agbe me. Edzo ya ne ge ɖe nye dzidzi me. Edzo ya ne ge ɖe nye dzi me. Edzo ya ne ge ɖe menye. Manyi ame yi ke tso nya me na o. Shabrasa. Chola le bibi ao chola le bibi chola le bibi nutiko kwena ao chola le bibi chola le bibi chola le bibi nutiko kwena mawu do gbe ɖa le Yesu Kristo be ŋkɔ me to na Yehowa bena Yehowa megbe kɔkuti tutɔ ɖe sia ɖe megbe kɔkuti tutɔ ɖe sia ɖe edzo la ne zɔ le nye agbe me megbe kɔkuti tutɔ ɖe sia ɖe megbe babla ɖe sia ɖe meble teƒe ɖeka nɔnɔ be ŋusẽ ɖe sia ɖe meble tameɖoɖo baɖa ɖe sia ɖe metsi tre na wò Yesu. Nɔvinye do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Tsɔ ŋkuwo da ɖe Yehowa dzi. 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 Klo sia klo adze na wò, aɖe sia aɖe aƒoe nɛ. Wòe nye Mawu, wòe lolo, ao, wòe metrɔna. Klo sia klo adze na wò, aɖe sia aɖe aƒoe mebe wòe nye Mawu, wòe lolo, wòe metrɔna. Yesu míeda akpe na wò. Yesu, mègaɖe asi mí le ɖoƒe yi ke míele o loo. Kpɔ nublanui na mí. Kpɔ nublanui na mí. Ne ele be yeaƒo mí tsã ɖe, fi kae nàƒo na mí o? Ŋutilã keke kple kple abi ɖeɖe. Tso ta kaka tsɔ yi afɔƒome. Wò ɖeka koe ate ŋu afɔ mí ɖe tsitre. Wò ɖeka koe ate ŋu ale tsi na mí. Bena klo sia klo negblɔ be wòe nye Mawu. Aɖe sia ɖe neʋu eme bena wòe nye Mawu. Ewòe metrɔna o. Ewòe nye ƒomewo be trɔla. Ewòe trɔna ƒomewo be ŋutinya. Nètrɔ Raxab, yiwo ke ŋlɔ ɖe eŋuti bena enye gbolo. Nètrɔ yeƒe ŋutinya. Eto ya ma me la, nèdɔ xɔla ɖo ɖa xexea me. Nètrɔ Rut, ye ke nyi trɔ̃subɔla ƒe dzidzime, ye ke medzro ɖa akpɔ ɖoƒe le Israel ƒe ƒome me o. Nètrɔ yeƒe ŋutinya. Nètrɔ Maria. Nètrɔ Petro. Nèwɔe. Eye míɖi ɖase be ewòe nye Mawu vavã. Akpe na wò. Ŋutifafa fia míeda akpe na wò. Le Yesu be ŋkɔ me, míetsɔ ɣeyiɣia tsɔ de asiwò me. Gbɔgbɔ ɖe sia ɖe yi ke meʋu, ʋu, meʋu eme be Yesue nye fia o la, ne si ɖoɖoe le Yesu be ŋkɔ me. Be ŋutifafa fia ne wòage ɖe eme. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Aleluya. Mawu neyra mi geɖe. Aleluya. Medi bena míaxlẽ nu sue aɖe ko la, míado gbe ɖa. Míaxlẽ nu le Nehemia ƒe agbalẽ me. Ne míekpɔ Ezra koa, míakpɔ Nehemia. Míkpɔ Kronika, Kronika gbãtɔ, Kronika velia, Ezra kpɔa Nehemia ƒe agbalẽ. Míaxlẽe le eta gbãtɔ me, Néhémie chapitre 1. Míaxlẽe tso kpukpui gbã tsɔ yi etɔ̃lia dzi. Nehemia, Axalia vi ƒe ŋutinyawoe nye esi. Le dzinu Kislew dzi la, le eƒe blaevelia me esi mele Susa mɔ me la, Xanani, ame si tso nɔvinyewo dome la kple ŋutsu aɖewo tso Yuda va, eye mebia nyawo se le Yudatɔ siwo nye ame mamlɛ siwo susɔ tso aboyo me kple Yerusalem la ŋuti. Tete woɖo ŋu nam bena, Ame mamlɛ siwo susɔ tso aboyo me le anyigba dzi afi ma la, wole dzɔgbevɔ̃e gã kple ŋukpe me. Wogbã Yerusalem ƒe gliwo, eye wotɔ dzo eƒe agbo. Aleluya! Yesu, Gbɔgbɔ Kɔkɔe kpe ɖe mía ŋuti. Egbe la, medi bena míade ŋugble ku ɖe dɔdasi yi ke kpɔ ŋkume na mí abe Kristotɔwo ene ŋuti. Eye ne medi maƒo nu tso dɔdasi ŋuti la, nyemedi be magblɔe abe ale yi ke wogblɔna be dzena kple dɔdasi ene o. Droit et devoir, menye be nya medi la gblɔ o. Vɔ medi la ƒo nu tso nu yi ke wogblɔna be responsabilité, ame ŋutɔ tsɔtsɔ de nu yi ke dze ŋkuwò me, nu yi ke nèɖo la wɔ abe nu yi ke kpɔ ŋkuwò me ene la, abe Kristotɔ ene. Aleluya. Ame yiwo ke va yɔ ɖe agbe la, Mawu ƒe ame la, ekplɔ mí to nusɔsrɔ̃ me le Korintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ ta tɔ̃lia me. Eye afi ma wole gbɔgblɔm na mí bena, míenye hadɔwɔlawo kpakple Mawu, eye míenye Mawu ƒe agble, míenye Mawu ƒe xɔtutu. Eye nyati hadɔwɔla kpakple Mawu ya yi ke wole gbɔgblɔm la, egɔme nye bena Kristotɔ ɖe sia ɖe la, menyi bena ko ana anyi ko ela va nyo Mawu la o, nɔvinye, ɖeke, ɖeke le fɔ̃ ɖo o, Mawu la wɔe la. Mawu, ne mígbe le Mawu be asi me kpoa o, Mawu la wɔe. Nya, nya be Mawu la wɔe kokokokokoko. Aleluya. Eƒe ɖeka, nya be Mawu la wɔe kokoko. Eƒe eve, Mawu la wɔe kokoko. Eƒe etɔ̃, Mawu la wɔe kokoko. Eƒe ene, Mawu la wɔe kokoko. Fifia Mawu bena ɖe esu nenea. Edɔdasi kae kpɔ wò ŋutɔ ŋkuwò me? Aleluya. Aleluya. Mawu la wɔe kokokoa menyi Mawu vi be enyati gbɔgblɔ ye o. Satana edã ƒe ŋusẽ. Mawu la wɔe kokoko. Elabena egblɔ be ŋkɔ le atitsoga ŋdi eyi me ke wòmia nu la ebe ŋkɔ wowu nuwo katã nu. Tout est accompli. Alléluia. Fifia ale yi ke wò ŋutɔ abe Mawu vi ene yi ke wò asi su ŋugbedodo ma ɖe, aleke nèle zɔzɔm ɖo? Nu kae nye dɔdeasi yi ke kpɔ ŋkuwò me o? Aleke nètsɔ ɖe le eme bena le dɔ ya yi ke wòwɔ ta la, enuwo ɖo la trɔ, enuwo ɖo la trɔ le nye agbe me? Aleluya. Nehemia enyi Israelviwo dometɔ ɖeka eyime ke wokplɔ wo yi aboyo me le Babilon nyigba dzi. Eye Mawu ve ŋutsu ya nu be nukɔ eyime ke wòyi Babilon la, abe aleke gbe la, ŋutsu ya kpɔ dɔ. Ekpɔ dɔ le fika? Meke nya fika wòkpɔ dɔ le o. Fika wòkpɔ dɔ le o. Fikae Nehemia wɔna dɔ le o. Ame yiwo ke sena Biblia woe nya woa. Fiasa me, pre, yaa, présidence. Alléluia. Maman anya nua. Meke le dzi la wɔ dɔ, meke mele dzi la wɔ dɔ le présidence fifia o. Mesia me alo. Ŋutsu ya kpɔ dɔ le présidence le gbe mawo gbe le fiasa yi ke kpe wu fiawo, e, e, fiaɖuƒewo katã le emawo mi la, ye nyi efiasa yi me ke Nehemia nɔ dɔ wɔm. Ele ko abe ame yi ke le dɔ wɔm le fika Amerika be Maison Blanche. Alo, elabena dukɔ yi ke ɖo ŋusẽ wu dukɔ katã le anyigba dzi fifia enyi Amerika dukɔ. Ele wo kudo China dome. Alo, vɔa mínya be Amerikatɔwoe ɖo ŋusẽ wu. Fia ne ame ɖe via yevo de wòve le dɔ wɔm le fi ma ɖe, menyi nuka o, menyi fierté alo, enye aglotunya alo. Aleluya. Fi ma ye Nehemia nɔ ema. Vɔ Nehemia be agbenɔnɔ ale yi ke wònya Mawu ɖo la, eva va eva zi edzi bena wòɖe afɔ ɖe. Aleluya. Ebena nɔvi aɖewo va dua me, afi yi ke wònɔ le Susa, eye wòdo go kpakple wo, eye eɖe afɔ ɖe. Nyati ɖe le fi ma, medi be nàlé nyati ma nyuie ɖe. Le kpukpui Nehemia ƒe agbalẽ gbãtɔ, kpukpui velia, ebe, Hanani, ame siwo tso nɔvinyewo dome dome la kple ŋutsu aɖewo tso Yuda va, eye mebia nyawo se le Yudatɔ siwo nye ame mamlɛ siwo susɔ tso aboyo me kple Yerusalem la ŋuti. Aleluya! Nyati yi ke medi be míate fli ɖe gɔme enyi, Mebia nya. Aleluya. Enya biabia. Nyati ya sesẽ ŋutɔ. Enya biabia ku ɖe ame ŋutɔ ƒe agbe ŋuti. Gbãgbã gbɔ. Elabe ne mebia nya ku ɖe agbe wò ŋutɔ agbe wò ŋuti oa, mate bia ku ɖe nɔviwò tɔ ɖeke ŋuti o. Ebe mebia nyawo. Edo go Anania kple nɔvi kpɔtɔewo be, Oh, ɖeke mi fɔ̃ ɖo? Ɖeke o. Ele yia? Oh, woatu kekekeke. Oh! Eyi ke wowɔ ema vɔa, womeyi edzi be, Oh, nye ŋgba kpɔ mi kpɔ, miva, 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 va ɖa kple aɖu kpe, anu fufu, ami fufu nyuie ɖe, atsɔ nuka da ɖe edzi o. Nyemenya nu yi ke woatsɔ da ɖe edzi o. Etso fi ke gbɔ tso nye menya fi. Kɔa adzo dalɔ. Nu kae ne mia o? Nɔviawo ebe yi bia nyawo ku ɖe nɔviawo ŋuti. Aleluya. Nɔviwo, trɔtrɔ ɖeke mevana le agbe me. Trɔtrɔ ɖeke mevana le ŋutinya, amegbetɔ be ŋutinya me. Trɔtrɔ yiwo ke dzɔ kaka va se fifia, naneke medzɔna ne enya biabia meva eme o. Ne tenɔnɔ meva eye nàbia nya ɖokuiwò bena ɖe agbea yi ke me melea ɖe, nu ka me mele tututututu o? Ele veve ɖe ŋutɔ. Eye menye ame sia amee wɔnɛ o. Elabena le míaƒe ememe be amenyenye me la, mímelɔ̃na nu ka o? Mímelɔ̃na nu ka o? Nyateƒe o. Vɔa hafi ame ne wòakpɔ ŋkɔgbedede la, ele bena la, na, nàtsɔ nyateƒea tsɔ de ɖokuiwò me eye nàtsɔ ɖe edzi, nàtsɔ zɔ. Aleluya. Ele be nàbia nya ɖokuiwò. Aleluya. Eye magblɔ nya ya nyuiɖe. Enu vovovovowo le xexea me fifia bena woawɔ nu kɔ, wòana bena amegbetɔwo megabia nya wo ɖokui o. Meka, mekae nye kpɔɖeŋu o. Ne ɖegbe wɔe koa, o, ɖanɔ free. Ne tamebubu le dziwò tsã, ɖeko ànɔ si bena tamebubu ɖeke mele dziwò nene o. Ha? Ha? So that be. Ya, ne gbã kɔkɔe vi ame tɔ̃ ɖe koa, o. Eh? So that be. Alo nuka, Jama. Jama tsã. Jama tsã wɔnɛ. Alo ame yiwo ke, Aleluya. Ame ɖewo menona aha o, womeyɔna siga o vɔa alɔ̃. Alɔ̃dɔdɔ na bena womagabia nya ɖeke wo ɖokuiwo bena ɖe nu ka mee mele o, nu ka mee nɔvinye le o, nu ka mee enɔnye, enɔnye yi ke wòle bena nyee la do alɔe aɖe, nu ka mee wòle o, nɔnɔme ka mee vinyewo le ya o. Nu kae ta, nu ka mee ame va le tututu o? Nye agbea tutu, ƒe blave, blatɔ̃, blane, blatɔ̃ ya le asinye ɖe, fi ka meɖo ta yina o? Ɖe Mawu be tameɖoɖowo le eme va nama? Nu kae mate ŋu agblɔ le Mawu ƒe ŋkume o? Ɖe mate ŋu aɖo nya ya ŋutia? Aleluya. Abe amegbetɔ ene, abe ƒome ene, abe dukɔ ene. Nɔvinye, mí Afrikatɔwo mí mete biana nya ya mía ɖokuiwo o. Vevietɔ Togotɔwo, alo meɖe adzea? Meka, meka, meka be, meka be faute ye be nyi na o. Meka ye na be mí le ɖeke o. E, meka woe o. Dukplɔlawoe alo? Aha, ah, e, mele ɖekea kpekpe. Eh? Aha, France. Français yevoe o, agbevuwoe. Woawoe na mí le ɖekea alo? Woawoe na mí le ɖekea? Vɔ ne mí dzo le fi ma, mí va Kristotɔwo gbɔ ɖe, me kae nana o? Satana! Satana ye na mele ɖekea. Bon, ame yiwo ke Kristotɔ yiwo ke wɔna nia, ame yiwo ke nyi gbedodoɖa ŋutɔ, me kae nana o? Azetɔ, fi ka azetɔ nɔna o? Ha? Tasia, nu ka tsã o? Nɔ enyrea, nu ka tsã o? Atavia, gaɖo mo enɔa, enɔwoe me, enɔwoe na be nu mele nyonyo na o. Nyuietɔawoe nyi me ka o? Esrɔ̃wò, srɔ̃wò ya yi ke ne ɖea ɖe, ye na. Aleluya. Nyɔnua menyo o. Ta nu ka ɖo na o? Gbe, gbe, gbe kpo nu la nyo na o. Ne gbe tsa nu ma nyo na o. Aleluya. Biabia nyi bena ɖe nu kae dzɔ kakakaka ye meva do ɖe fi ma o. Elabe wogblɔ be nukɔ dzoka maɖi meka ŋuti o, Israel ŋuti o. Ne tasi wò ɖe nye adzetɔ, wòva le nu gblẽm ɖe, biabia na anyi bena ɖe nu kae na bena wòva le dzɔdzɔm nenema o. Aleluya. Fi kae mele o? Ebe mebia nya nɔviwo. Mebia nya nɔviwo. Enya biabia ya ye hena ɖokuitsɔtsɔ le me na ame ŋutɔ be agbe me bena ɖe pastor ɖeke medona gbe ɖa le ame be ta kpoa ame be agbe trɔna o lo. A? Frère Paul, mi xlena Biblia me, edzɔ nenea? Kpoa wodo gbe ɖa le amea ta kpoa amea be agbe trɔ zi ɖeka ko trɔ zu nu yi ke wòdi la nyea, o Mawu ɖoe be wòanyea? Mele o. Mele Biblia me o. Vɔ mi se ame abe Yabetwo ene alo woa ŋutɔwoe wɔ nuka o, wodo ɣli na Yehowa be Yehowa ne le keke nye agbadɔ la. Eye Mawu wɔ nuka o? Mawu se. Míese ame abe Ezekiaswo nene. Mawu to nɛ bena, Dzra wò aƒe ɖo, elabena màgagbɔ agbe o. Ma edɔa yi ke nèlé la, nàku. Nu kae Ezekias wɔ? Etrɔ ɖe eme ka ŋuti o? Etrɔ ɖe eme ka ŋuti ma? Yeƒe Mawu ŋuti. Etrɔ ɖe eƒe Mawu ŋuti. Etrɔ ɖe eƒe Mawu ŋuti. Ta biabia ɖoɖo ame ɖokui ya nana bena le awɔ nuka o? Ka mee ame le o? Ƒe blatɔ̃, blane, blatɔ̃, teƒe ɖeka yi ke melea, ye koe mele. Ne nyemava gblɔ be o tasi yae wɔa, mado dzesi ɖokuinye be ŋ gbɔnye, gbɔnye enye ɖo la wɔ nuka o, enye ɖo la tsitre. Aleluya. Aleluya. Dukɔ yiwo ke wote ɖe to, ne míekpɔ Afrique, eh, eh, Sud Afrique, Afrique du Sud, edu yiwo keke woɖe wo ɖokuiwo ɖa le toto tete ɖe to mea, ame ɖe tso afi ɖe va xɔ na woa? Ao. Aleluya. Ame ɖeke mea tso afi ɖeke ava wɔe o. Pastor ɖeke meɖe ɖo ŋusẽ bena wòava da asi ɖe dziwò ko woagbe wò la trɔ zi ɖeka o. Ao. Gbeɖe mele o lo. Abe wobe wotsɔ ami sisi ɖe nɔ kpoa ne le gbe si ɖe gbe ɖe ezã sia ne le gbe fɔ kpoa nasi ɖe ta, nasi ɖe alɔ, nasi ɖe afɔ. Mele o. Magagblɔe ke, vodu ɖeke ŋutɔ tsã mele ko trɔ na ame ƒe agbe o. Mele o. Wò ŋutɔ ɖokuiwò, fi kae nèle o? Fi kae nèle o? Nu kae nye nye dɔdasi o? Nu kae nye responsabilité nye o? Nu kae mate ŋu atrɔ le nɔnɔme ya me o? Le ɖevi ya ƒe agbe me ɖe, nu yi ke me míele totom kpakple ɖevi ya ɖe, nu kae mate ŋu awɔ? Megagblɔ be, ɛɛ, be ɖevia ŋutɔ gbe nusese. Ɛɛ, nenema wole ewɔe. Egbe nusese ko evɔ, ɛɛ, evɔe. Aleluya. Ebe mebia nya nɔviwo ku ɖe Israel, ku ɖe Yerusalem ŋuti. Eye woɖo ŋu nɛ bena, Tete woɖo ŋu nam bena, Ame mamlɛawo siwo susɔ tso aboyo me la le anyigba dzi le afi ma la, wole dzɔgbevɔ̃e gã kple ŋukpe. Wogbã Yerusalem ƒe gliwo eye wotɔ dzo eƒe agbowo. Aleluya. Enya biabia ame ɖokuia bena, Nɔnɔme ka mee mele o? Gbɔgbɔ Kɔkɔe ka asi dzinye ŋuti? Wobena ɖevi bubua gblɔ be, Nukɔ o? Biblia be ɖevi bubua trɔ wɔ nuka va eɖokui me o? Etrɔ gbɔ va eɖokui me. Be fi kae mele na gbea o? Enye yi ke nye fiavia meva le hã be nuɖuɖu ɖum aɖe, fi kae mele o? Yehowa, fi kae mele o? Ne nye agbea o. Eye wogblɔe nɛ be, Nɔvi yiwo ke ta, nɔvi yiwo ɖe, yiwo ke tsi fi ma ɖe, wole nu ka me o? Wole ŋukpe me, wole vlodoame me. Wogbã Israel ƒe Yerusalem ƒe glixɔwo, womu, wotɔ dzo gbedoxɔa. Vɔa minya be ame yiwo ke le nya ma gblɔm ma, woatsã wotso fi ma va ye lo. Vɔ nɔnɔmea va na bena wole abe nukɔ o, wotsi eme. Ta womegabiana, womega, megawɔna naneke tsã kuna ɖe wo ŋuti o. Edɔ aɖeke wɔwɔ ku ɖe eŋuti megale o. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me, manye nye gba kpli wò be, be gomekpɔkpɔ. Aleluya! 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 Ŋutsu ya le Biblia mea, woyɔnɛ be reformateur, ame yi ke hena nuka vana o? Trɔtrɔ vana. Neɖo la tsɔe do ɖokuinye dzi be ɖokuiwò dzi bena egbe egbe la, enyee anyi meka o, ame yi ke ahe nuka va o? Trɔtrɔ va. Ame yi ke ahe trɔtrɔ va eye nàtsi tre. Eye nàtsi tre. Aleluya. Ebe eyime ke wogblɔ nya nɛ la, míate ŋu axlẽ kpukpui yiwo ke kplɔe ɖo, maxlẽ vie ɖe ko ye míanɔ te. Ebe, Esi mese nya siawo la, mebɔbɔ nɔ anyi, kpukpui nelia ma, anyi hefa avi, eye mexa nu ŋkeke geɖe. Metsi nu dɔ, eye medo gbe ɖa le dziƒo Mawu la ŋkume. Aleluya. Enya biabia ame ɖokuiwo ya, me, me, menyi be nale abia ɖokuiwo be nagblɔ be o be Mawu fi ke ŋɖo ya o, ŋtsa mu wɔ eke mate wɔe. Aleluya. Oh, ne, ŋka tso, ŋka, ŋka gblɔ me dzoa lo. Ŋka, oh, ŋtsa mu wɔ eke mate wɔe. Aleluya. Ne ye mia mewɔ nenema o, ebe nuɔ ŋkɔ mefa avi. Mese veve. Eye mewɔ ŋkɔ o, meti nu dɔ. Eye mewɔ ŋkɔ o, medo gbe ɖa. Aleluya. Mebena ɖe ŋusẽ ɖeke menɔna te ɖe ame ɖe yi ke tsɔ yeƒe etsɔme be nyawo tsɔ ɖo eɖokui ŋuti bena ɖe eye le katsatsa me, le hadɔwɔwɔ me kpakple Mawu ɖe ye la na ye enuwo la trɔ. Aleluya! Mebena ɖe ŋusẽ ɖeke mate ŋu anɔ te ɖe ame yi ke gblɔ bena hadɔwɔla menyi kpakple Mawu ɖo nɔnɔme ya yi ke me melea ɖe menye Mawu be tameɖoɖoe o. Fi yi ke mele kpakple vinyewoa ɖe menye Mawu be tameɖoɖoe o. Ta le hadɔwɔwɔ me kpakple Mawu la, nɔnɔmea ɖo la wɔ ŋkɔ. Eɖo la trɔ. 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 Ei, Yesu neve mía nu. Yesu neve mía nu. Aleluya. Aleluya. Mawu netsɔ didi ya tsɔ de mía me. Aleluya. Gbɔgbɔ kɔkɔe newɔ nane na míaƒe gbɔgbɔ. Dɔléle ɖe sia ɖe la neyɔ dɔ mí. Minya ne evinɔ ɖe le evia mele no dim oa, minya be eɖi vɔvɔa? Hã? Meɖi vɔvɔa? Ne mele no dim oa, nuke, nuke, nu, dzesi ke be nyie wɔ? Nuɖe le wɔ, ele dɔ lém alo? Vɔa le eme emea ɖe, nukae, nukae na, nukae ma wòɖe fia o? Mele no dim, wotsɔ nu de nu me nɛ eɖe asi. Edɔ tsã mele wu o ŋkeke ɖeka, ŋkeke eve, mele avi fam o. Nuka na, ne, ne bebe, nuka ŋuti wodzina be bebe nefa avi ɖo? Meka ya te ŋu agblɔe na mi o. Be ne woɖee to zi ɖeka ne xlɔ̃ mi, ɛɛ, ye míewɔna nukɔ. Míkpɔna dzidzɔ elabe mínya be ɖevia le nukɔ. Ele agbe. Ele agbe. Ta ne ɖevia le no dim, egɔme nye be nukɔ, dzidzi le ɖevia me. Ɖevi ya va be yeava nɔ agbe. Agbegbɔgbɔ le eme. Ta gbɔgbɔ me be agbegbɔgbɔe nyi bena ɖe didi la nɔ mewò bena ɖe nɔnɔme ya ke me melea ɖe, nyemanɔ eme ɖaa o. Nyemanɔ eme ɖaa o. Meɖo la do ɣli na nye fofo. Meɖo la abe ale yi ke vidzĩ doa ɣli dzi na enoa be no ene la, meɖo la wɔ ŋkɔ ado ɣli adzi Mawu. Aleluya. Adzi Mawu. Mate ŋu anɔ nenema o. Ta nado gbe ɖa be dɔléle kae la na bena ma, ma, ame ɖewoa, woabe agbea ŋutɔ tsã, ame etsi kɔ na wo. Etsi kɔ. Ekua negbe va kplɔ mi dzo ko. Medo gbe ɖa le Yesu be ŋkɔ me. Manɔ na nyigba kpli wò nenema o. Ame ɖewo gblɔ be, ah, be ya, ne ŋtsã ŋgbe kpɔ gbe sia gbe be tɔ ŋle ɖu kpoa, ŋsua. Ah, ŋka magba dzi o. Le Yesu be ŋkɔ me, me tameɖoɖo. Satana dzi bena ɖe nenɔ nɔ nenema. Vɔ owòe la tsitre bena ɖe me nenema o ɖo la nɔe mɔ. Me nenema o ɖo la nɔe mɔ. Efonye, mebe ɖeke o, mebe ɖeke o, manɔ nenema o. Ɖo la tsitre. Atsi tre. Ebe mefa avi, metsi nu dɔ eye medo gbe ɖa. Nehemia meva yi pastor ɖeke gbɔ be pastor ao nɔvinye ko tsi aboyo me le funu aɖe ao woabe nya ɖe fu la ao ee pa ao ao pastor ao kpɔe kpɔe me na ao be menɔ te le Mawu ƒe ŋkume. Le ta vea, míayi Nehemia ƒe agbalẽ evelia. Ele ɖo ɣeyiɣia nàte ŋu anɔ ŋutitsidɔ me axlẽ agbalẽa kple gbedodoɖa. Mawu aɖe zɔ le agbewò me. Le ta evelia kpukpui ewolia me, Nehemia ƒe agbalẽ eta evelia kpukpui ewolia, ebe, Ke esi Horonitɔwo Sanbalat kple Amonitɔwo ƒe dɔla Tobiya wosee la, dzi ku wo vevie ŋutɔ, elabena ame aɖe va nyuie di ge na Israel-viwo. Aleluya! Eyime ke Nehemia tɔ gbedodoɖa la, eyime ke wòti nu dɔ la, efia yi ke subɔm wòle la, efia ɖe mɔ, eye fia tsɔ agbalẽwo nɛ kpakple enu yiwo ke wòhiã atsɔ wɔ dɔ la tsɔ de asi me nɛ. Eɖe mɔ bena ne amewo netsɔ enu yi ke ahiã la atsɔ nɛ. Eye Nehemia tso eye wòyi dua me. Aleluya! Eye wole gbɔgblɔm le kpukpui ewolia me bena, Tete Israel ƒe dukɔwo ƒe futɔwo, yiwo ke nyi a, e, Horonitɔwo, Sanbalat, Tobiya kple nɔviawo la, wose eye wòve wo ŋutɔ bena nuka o? Ame ɖe gbɔna nuka o? Enyuie di ge na ame ka o? Israel. Aleluya. Aleluya. Me kae nyi ame ma yi ke gbɔna nyuie ge, di ge na, nyuie di ge na Israel o? Me kae o? Me kae o? Nehemia. Nehemia le fi ma ɖe, enyi e, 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 teƒenɔƒe alo enyi figure na ame ka o? Na ame ka o? Kristo. Alo? Kristo la, eyae wogblɔ ɖe eŋuti bena, afi sia afi yi ke wòyina la, ewɔna nu ka o? Ewɔna nyuie. Ewɔna nyuie. Ta afi yi ke nèle fia, tameɖoɖo ya ɖo anɔ asiwò bena, gbɔgbɔ vɔ̃wo nya bena, ame ɖe wɔna nu ka o? Egbɔna nyuie wɔ nu ka na wò? Nyuie di ge na wò. Ta woagbe be mègaxɔ Yesu o. Woagbe be me, ne le xɔe tsã mègatsɔ ɖokuiwò nɛ o. Woagbe be ne wò ya do gbe ɖa tsã do gbe ɖa vitukui ɖe ko la oo bɔnu bɔnu. Esu nenea o do gbe ɖa esugbɔ wu nu. Esugbɔ wu nu. Womedona gbe ɖa laa nene o, do gbe ɖa vi ɖe ko. Elabe wonya be nukɔ, ame ɖe gbɔna nukɔ nyuie di ge na Israel. Aleluya. Ame ɖe gbɔna nyuie di ge na ame ka o? Aƒe o. Aleluya. Ta woakpɔ egbɔ be ŋkɔ o. Migado gbe ɖa ku ɖeviawo gbeɖe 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 o. Ha? Miate ŋu akpɔ foetɔ faa. Miaka seŋu kakakakakakakaka. Vɔa ne gbedodoɖa ya koa, ŋkae o? Alɔ̃ la tɔ tɔ dzɔdzɔ. Elabe enya be ŋkɔ ame ɖe gbɔna ŋkɔ o. Nyuie di ge. Mebe ŋkɔ ame ɖe gbɔna nyuie di ge na ame ka o? Enye Arnold. Ame ɖe gbɔna nyuie di ge nam. Amea nyi me ka o? Ɖela Yesu. Esia ta malée. Aleluya. Enyuie yi ke le Mawu mea ɖe nɔviwo. Mi me, mi mekpɔ, mi mekpɔ, mi mekpɔ kae be as, míabe asi ŋutɔ sia mi, c'est que nu ke Mawu dzi la wɔ na mía, mi mekpɔ, mi mekpɔ gogoe be nye menya o millième ŋutɔ tsã o. Ta futɔ la la tsitre ɖe ŋuti o. Ewòe agblɔ bena esu nenea. Mebe ŋkɔ esu nenea. Enya yawo gɔmee Ana se, eye wòtsi tre. Menɔ te kpɔ ame ɖe o. Egblɔ bena ɖe yeayi, eye wòvae do go kple Mawu. Eye Mawu nunɔla biae be, O, nyɔnu ya, ɣekaɣi nàva nɔ te ahamumu o? Egblɔ bena, Ao, nye aƒetɔ. Menye ahamumu be nyae o. Nye dzimenyawoe mele ŋkɔ o. Mele ɖeɖem na nye Aƒetɔ. Ame ɖe gbɔna nyuie dzi ge na Israel. Tsitre míado gbe ɖa. Mate ɖa o, mate ɖa o, ne to woate ɖa, ne togbe woaʋã, yeƒe amenuveve mate ɖa. Ne to woate ɖa, ne to woate ɖa, ne togbe woaʋã, yeƒe amenuveve mate ɖa o. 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 Ne to woate ɖa, ne togbe woaʋã, yeƒe amenuveve mate ɖa o. Biblia bena Israel ƒe futɔwo tsitre elabena ame ɖe gbɔna nyuie dzi ge na Israel. Nɔvinye, le nyateƒe me aɖe, ɖe wò ŋutɔ ɖe le le nyuie dim na ɖokuiwòa? Ɖe le le nyuie dim na ƒowò kpakple ƒomea? Ɖe le le nyuie dim na Mawu ƒe aƒea mea? Tsitre na do gbe ɖa. Tsitre na do gbe ɖa. Nu yi ke nu vɔ̃ wɔna le ame ƒe agbe me la ye nyi bena ne he evɔ̃e didi, ame ɖokui gbegblẽ, auto destruction yi woke gblɔna. Eyae tae nakpɔ be amea ele eɖokui gblẽm, ele nu enu yi ke agblẽ nu le eŋutia eye koe wòanu. Enu yi ke ahe nyuie va agbe. Maɖu nu o eƒe e, ŋkeke ɖeka ŋkeke eve. Vɔa nenyi aha yi ke agblẽ nu le eŋutia anɔ nom. Enya be le nu gblẽm vɔa ŋusẽ mele eŋuti wòadi nyuie na eɖokui o. To na Yesu. Kpe ɖe ŋutinye. Mexɔ ŋusẽ tso gbɔwò. Mexɔ amenuveve tso gbɔwò. Ne madi nyuie na wò hamea, madi nyuie na wò ƒomea, madi nyuie na ame yiwo katã nètsɔ da ɖe nye agbe me, eye madi nyuie na ŋutɔ ɖokuinye. Menyi bena manyi ɖokuitɔdila ao, vɔa ŋutilã yi ke nètsɔ da ɖe egbedoxɔ ya yi ke menye na wò la, makpɔe gbɔ bena mele dzadzraɖo, mele gbesɔsɔ be wò tameɖoɖo wòava eme le nye agbe dzi. Kpe ɖe ŋutinye, Yehowa. Do gbe ɖa le Yesu be ŋkɔ me. Madi nyuie bena wò tameɖoɖo neva eme nam le Yesu be ŋkɔ me. Do gbe ɖa kpakple wò ŋusẽ kekeŋ bena ɖe didi nenɔ menye, didi nenɔ menye. Katabasondebraskatabaya. Brakatuskabadabaya. Ame geɖewo la didi ɖeke megale wo me o. Naneke megale, naneke megale wo dzrom tsatsa gɔ̃ o. Ŋkɔgbedede aɖeke megale wo dzrom o. Do gbe ɖa be nyemanɔ nenema o. Nyemati nenema o. Megbe nɔnɔme ma le Yesu ƒe ŋkɔ me. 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 Megbe teƒe ɖeka nɔnɔ. Megbe kuku le gbɔgbɔ me ya. Megbe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu medo ŋugbe ma nam o. Ŋkɔgbe yiyi trɔtrɔ ƒe ŋugbee wòdo nam. Madabraskatabaya. Shikoskabandabroskatabaya. Libroskatabrandoskataya. Likabasondebrandaskaya. Marababaya. Makabasatabraya. Marakotobrandaskaya. Marabababaya. Ɖe nɔnɔme ma le wò srɔ̃ɖeƒe. Gbe le wò dɔwɔwɔ me bena ɖe didi nyuie la nɔ menye. Didi nyuie la nɔ menye. Didi nyuie nanɔ menye. Didi nyuie nanɔ menye. Eyae nye dzesi be mele agbe. Eyae nye dzesi be mele agbe. Mado ɣli na Yehowa. Mado ɣli na Yehowa. Madzi Mawu. Madzi Fofonye ƒe ŋkume elabena eyae tsɔ agbegbɔgbɔ de menye. Libroskatabaralaya, Makabasatabaya, Makatubrandaskaya, Marabababaya, Likabasata brandoskatabaya, Makabasata brakoto satabaya, Lekabasaria koto brandaskaya, Marabababaya, Makatabo santabaya, Marabababaya bara, Makabasata brakotoskataya. Nɔvinye faithful Paul, meganɔ te mega gbe teƒe ɖeka nɔnɔ. Gbe le Yesu be ŋkɔ me. Gbe le Yesu be ŋkɔ me. Mawu akɔ wò ɖo ɖoƒe kɔkɔ. Mawu ado wò ɖe ŋgɔ. Mawu akɔ wò ɖo ɖoƒe kɔkɔ. Mawu akɔ faithful ɖo ɖoƒe kɔkɔ le Yesu be ŋkɔ me. Le esia ta gbe teƒe ɖeka. Gbe trɔtrɔ le teƒe ɖeka. Mawu akɔkɔ wò le Yesu be ŋkɔ me. Nɔvinye Mawu akɔkɔ wò. Gbe le wò srɔ̃ɖeƒe. Gbe le viwò ƒe agbe me. Gbe le viwò ƒe agbe me. Dzi Mawu. Dona Mawu ƒe dzidzi enyuie ma enyuie yi ke le Mawu me be dzidzi le Yesu be ŋkɔ me. Be netsɔ dzidzi nyuie ya, enyuie Mawu me be nyuie didi ya, be netsɔe de viwo me. Ɖeviwo megbɔ tsi ɖo afi ɖe ko agbe ti kɔ na wo vɔ. Enu yi ke woate ŋu awɔ koe nye ahe gbegblẽ va wo ɖokuiwo dzi. Enu nyui aɖeke, dzidzi ɖeke, ŋusẽ ɖeke megale o. Dzidzi, e, e, a, e, desi, e, e, zel megale o le Mawu ƒe hamea me. Enu nyui aɖeke dzidzi megale o. To nɛ be nenyɔ, nenyɔ mí afi sia afi ke Mawu ƒe dɔ le edzi yim le. Be nenyɔ míaƒe gbɔgbɔ hena dɔ nyui sia dɔ nyui wɔwɔ. Hena dɔ nyui sia dɔ nyui ƒe wɔwɔ. Hena dɔ nyui sia dɔ nyui ƒe wɔwɔ. Hena dɔ nyui sia dɔ nyui ƒe wɔwɔ. Womagase le nume enunye me kpɔ be kpɔ enua ŋutɔ tsi kɔ nam. Gbe ɖe enye gbɔe wɔ tso. Ne la nyoa ɖe enye ade ha kpakple Mawu. Masɔ asɔli. Enu mati kɔ nam o. Mazɔ yi ŋgɔgbe. Ne medze anyia matrɔ fɔ. Ne nye mewɔe nyuie ɖe oa matrɔ atrɔe awɔe ɖe bu. Kaka makpɔ ta nɛ godo le Yesu be ŋkɔ me. Je persévérerai. Je persévérerai. Je persévérerai. Je, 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 j'irai de l'avant. Mayi ŋgɔgbe koe. David bena Yehowa ye fia aʋawɔwɔ nya siwo. Yehowa be ŋusẽ va dzinye eye medzo fla glikpa. Nyemenya glikpo kae wotsɔ da ɖe ŋkuwò me o. Mawu ƒe ŋusẽ neva dziwò. Neto wate ɖa, neto gbe woaʋã yeƒe amenuveve le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Akpe na wò Ɖela mavɔ le wò amenuveve ta. Etowo ate ŋu ate ɖa, togbɛwo ate ŋu aʋã, anyigba la te ŋu aʋuʋu, vɔ wò amenuvevea mate ɖa o. Elabe woŋlɔ ɖi be ezua yeye ŋdi sia ŋdi. ŋuti na nu ame evea. Ɖokui do dzesi ame ɖokui be dɔdasi, responsabilité ku ɖe ame ɖokui be dɔdasi, nyɔnyɔ le ame ɖokui me ku ɖe dɔdasi ya ŋuti eye tretsitsi hena ewɔwɔ. Gbegbe teƒe ɖeka nɔnɔ be gbegbe. Anyimlɔƒe kple kuku be ŋusẽ ya míegbee le Yesu be ŋkɔ me. Eɖanyi míaƒe dɔwo me o, òwe kɔ mí ɖo ɖa ŋkɔ. Eɖanyi míaƒe asigbawo gbɔ o, òwe kɔ mí ɖo ɖa ŋkɔ. Eɖanyi míaƒe srɔ̃ɖeƒe kple míaƒe ƒomewo me o, òwe kɔ mí ɖo ɖa ŋkɔ. Le Yesu be ŋkɔ me. Òwe gblɔ bena, dɔléle menyi ŋutilãtɔ o. Le esia ta míedo gbe ɖa le wo kabiwo ta. Míegbe dɔléle ɖe sia ɖe yi ke ana be míatsi teƒe ɖeka. Eɖanyi gbɔgbɔ me o, eɖanyi ŋutilã me o, eɖanyi luʋɔ me o, mígbee le Yesu be ŋkɔ me. Akpe nɔ elabe wòe na míese zɔ yi ŋgɔgbe. Míedo wò ɖe dzi. Míeyra wò le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Mawu neyra mi geɖe.